Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. So it depends on your time. Depends on the time you are going to come across this my video. It's a quick one because I'm set for work. It's a quick one, please. Shipping, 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 shipping. It's a quick one, shipping, shipping. As you are coming, please share this video. As you are coming, please share this video, share this video, share, share, share. Oh my God. I'm not going to take much of your time. It's a very quick one. And there are narrative I need to correct, you know. There are narrative somebody need to correct, you know. Sometimes if person no talk, e no mean say e no know wetin e suppose to talk, or e no know wetin the person suppose to do at the right time. We tag brother be stupid, that la okay. Ona si eni mena to o. Emi aya to re ko ife ko mo ife ko mo popo. O se na ko yi me ya wo se. Please, wanna tag this video to Queen Talk Show, make she for come, you know. You get why? When I meet tag her, when I meet tag her, beg. I want to get time. At least 30 minutes is okay for this my show. Show biz, 30 minutes is enough for me to quickly chip in this issue so that she can also see what she did, if it's right for her. Now, I know say this social media, now they do one thing and they forget on herself. And everything wey you talk, na your opinion. It might be truth, it might not be truth. And person wey you are not, person wey you with not be friend, you no fit come out, come narrate that person life. Don't do the narrative. Don't come change the person life wey you no know. You can only know your life and people around you. People wey no dey around you, you no fit know who they are. You understand? So I beg my lovely people, wanna share this video because this thing, it really vexed me yesterday, and I no come saga you. Just as you said, say you don't come saga me. You where you go carry cane, take pia pia our body. Like, seriously? See, Queen, I am not your regular. You see the way they drag you for Abiwa matter. You see me come chook my mouth put. One day, me come on live video, come drag you, say, come home. You see me? Or the same you, your godmother, Rita, when she dey go different, different parties since, you see me come drag her. You know, when people are doing celebration, even though say you and the person even dey quarrel sef, you no get anything to do with you. If you want go, you go. If you don't want go, you rest. You see the party where we go so. First, you talk about my dressing. Make we go, I beg. Make una listen. The moment I No let me go dey support. Who go dey use it? Everybody don't know. Just say. Welcome to the Klondike Adventures game. I promise it's the best one you've ever seen. People know what they call those ones. They forward Monica video, they give them. Amari yese na so boma yasi. Now wetin Monica said they do people. Una sure say people no go dey call that company now. They to just dey try to understand that the way I tell they read am because some of this their UK. I no dey, good morning, Barrister. I no dey for Monica matter wey you dey talk. Na my own wey you talk now, I wan come analyze. Those children no get any occupation, they no get any school where they go, they no get anything. You get a lot of things now to lose. The country where you dey, na English speaking, pray make God let me learn all those things. Unyi we na ya meet up in ya. Unyi we no buya, unyi musa. The way wey you come out, come analyze this birthday wey we go. Me, I be one person. Yeah, the birthday where I go, Ajebo birthday where I go. This birthday no be today. They announce and they invite everybody. Everybody cannot be my friend. No. I don't want them around me. Presenter, I no get wetin I dey use their plate dey do. You say no presenter come meet me, they no come greet me. You know people wey greet me for that party. They carry me. You say na Dominion, they video me up and down. When Dominion no gree sit down one place, they roll like person wey chop grace. You no get anything to do with me. Where be that? You no concern me. Me no go that party, go video Dominion for that party. You no concern me, concern her. Even initially, I no wan go that party again because of Dominion. I even call Ajebo, ask am say, "Dem dey come?" You invite them, you say yes. I quiet. Because anywhere wey my enemy dey, I no dey enter them. Most people wey me say we don really drag body go juju, I no dey enter where they dey. I no dey enter. But I come look am. Say, ah, This one na person celebration, no get anything to do with them. You understand? And you talk about high table. You say they don't put me for high table. Say special guest, they don't announce me. They say that they announce everybody. Everybody cannot be the same. I don't know what they go do for high table. Even though say they will call me go that high table, I no go still go because I don't know everybody will go that high table. They still come back, come sit down floor. They come sit down floor. You talk about the man wey me with her sit down. Who tell you say na my boyfriend? See, look me well, queen. I no dey follow black boy o. I no be Idare. I get almost three documents for this whole world where I come. For Europe, I say, oh, now here my 5 years UK visa for expire, it die for my hand. Now here my Italian documents, in tempo indefinito, e condemn here. I get German pass. Now here all of them dey with me. Okay? I don travel. I don tire. Me, I don remaro all countries. You know, if name any country wey you like, say if you don't go there, I will tell you say I don go there, come back. Me and you will not be friend. I must send me where I wan go, I go carry you follow body. No. Me, I no dey follow black boy, black man. I no dey do. Even though I wan do black boy, I no dey do Benin people. Yes, na me dey test you. I no dey do them. I no wan be single mother. Their marriage no dey last. Their marriage na quarrel and fight. I no fit. Even their relationship na war. Na im make me I no dey do black people. Na my Igbo I dey with you, no. Na because they get program for church, I can easily post it. They get program for church, and he go follow me go that party. Okay? Because they get program for church, and he cannot follow me. And that guy wey dey talk about, wey dey use your mouth dey destroy. Shey they call destroy your own, the day wey you go go party, they catch you with one, we call it destroy. Shey you no go cry? Shey you no go vex? Because anything you do to people, be quite assured say they go do unto you back. Me, if you do me something, I no get mercy. I no get forgiveness. Yeah, as I don talk am today, I go go keep am one place for you. The day when you go see carry one come out, I go drag am. I go pin the body as you say you wan come pin my body. You don't even feel, you don't get respect. Me, you and my mama last born, we no be age group. If you see, could you dey, who were Yahoo dare yagi me, abi? Who were Yahoo rena yagi me? Queen, mi me lawe bo who were Nigeria. Ege ni re, eya lawe bo, go and ask question. Ege ni re, eya lawe bo, ege ya de boss as ni pia. Ege ya de best 190 V boot. C class. Versace. Name it. Calvin Klein, ege ya do ni pia, eya lawe bo. Ege ya momore, wo mumu pa no pia, we ya eva. O vie va no pia, ni we ya mo pa. Ege ni ya re yorina. And I get sense upstairs. You no fit your come and come dey curse me for the party wey no be your own. Even though say they no put me for my table, not supposed to be your problem. You say they humiliate me. How? You say I no dance, I dey hide, dey go. No. I go dey post the video now when me take dance, I dey post am. I go dey remove them from my TikTok, dey post am, or go my TikTok, go dey watch them. I no send anybody message. You see that cloth, you say, make I dey plan. Make I plan una listen because e go be as I dey laugh for head. Nothing wey no, everything wey dey pursue for this whole wide world, na Monica hand e dey. If to know that you are a foolish woman, you bring your children into your mess. Tell me one thing, motor wey you buy na fake. You bought a second hand kpangolo motor. But we koko shu. Eta ya le mu ya de mu gbe. Mu ye we dey bloody ki. Oya vio yo we. Ile to the party. Or you say, o ma ti pe, come by the last say the sick. Yeah, you dey talk of people wey go. Thank you so much, Lucky. I appreciate you. You dey talk of people wey go the party. You only just come out, come dey condemn people wey go party where you no go. It's not right. For me, it's a no to me. You say, Dominion dey video me, dey go up and down, say me dey find food wey I wan chop. Me, I be kitchen. I open my fridge now. Food wey me wan go throw away don rere. Because I dey go work. Where I dey work? I dey work to work. I dey do carer. Yeah? And I dey work for bag factory. Bag factory, I am a sales rep there. For bag factory. Na me dey counter, na me dey cashier. Food boku, I no fit eat. Me, I no be the eating type. When I dey go, that my dress, eh? Na full luggage I take carry am come for Nigeria. Yeah? That my dress, na full luggage. Na I take carry am come for Nigeria. Okay? Hello, Mama. I greet you. Hi. I dey fine. Good morning. Mama, that one wey don sit down enter menopause, na you dey talk to. Sit down enter menopause. One day, I see this Rosemary, that Italian girl. Rosemary. Yes. That girl wey I know Rosemary. I dey waka dey come one day. Na I see say Rosemary dey give am woto woto. Dem say e dey talk to me. Na if no be Rosemary sef, I for no even know. I come laugh o. I say, "Oh, I wish say you see that video of Rosemary. You for play am. I will go find am." That one give am woto woto. You no suppose to talk to am. That one wey don enter menopause. Na ashawo you dey talk to, ashawo wey do chest like Goliath. Wẹ ma ghe gu, ẹwẹ no ghe ya vwẹ hẹ ni kpikpe ya la o. Na so so make dey enter, e chest come wide like road wey Dangote truck don destroy. Oni no wa no fa fa we pe no to hu no go sie oni we gu gu a, mama. You for find topic, ah, when I bole egbe, ma say because say, I ye kia bole egbe for ne. Oni ne we no go via via. Ah, wey no get use. You know the show you make don born finish marry. E don enter menopause, egbe kind ne. If you wan come do that, say na Rita dey fight for. You no dey fight for Rita. Nobody send a message. Mama, na that one just wan tell you. Thank you, Mama. Abeg, thank you. Thank you. Mama, move kwa. Thank you. Because if I not tell you now, tomorrow you go repeat am. This one na person birthday. E no get anything to do with you. If you go to the birthday wey they do, the party wey they do for Lagos, yes, Lagos here. Rich people, dem dey cook pepper soup for inside party. Everybody dey rush am. If we go party, we no chop. That means say the person wey do the party go go throw away all the food. He go go throw away the food. Why dem dey cook food for party? Not be because of guests. You say Felicia put shoe for leg. E no get anything to do with me o. If she like, she no fit use the shoe take back out. Na your luck. When I dey go that party, I carry two dress because any dress can disappoint you. Go be like say you no go go the party. That my luggage wey you dey see so, wey you dey condemn. Say my dress, you no dey see my dressing queen for dressing. Ask your mama for this city where we dey. Eh? No, if I pass, no be say na come shop. I no dey dress like pig. If I come out, people dey. If I turn, if I waka pass you for my city, you go turn. Na marker 24 hours na dey use. Na dey use. Na me dey work the money. I say na two work I dey work, I dey do carer. And I still be master of them all. I no be person. I hear one me. Or me gbeme so. Even the party sef, I no even eat. I no even eat the rice wey you dey talk about. I no eat. People wey me dey sit down, dem dey complain. Na person dey do party. Na I no be stranger for there. And they do buffet. You can stand up and go and take food yourself. I no fit go drag person wey dey do party say, "Lare o, Lare," e get people wey appoint for the thing. So when they dey call, na me dey call the boy because na my friend, and I want to appreciate that boy wey wear white. They say na Mama Ajebo last born. They say na their Mama Ajebo last born. That guy did well. And may God bless you. Because it is rare to see brother like that. He was, in fact, people wey come from home and abroad, they all participated. E no mean say they no see money take buy drink. E no mean say they no see money, they no fit buy for their self. It is celebration. Na e call say wa no go me yemi. So if you no come follow am yemi, that means say that mean loss. Do you know how much I spent for my transport to go there? Do you know how much I paid for my hotel? Do you know how much I paid for my taxi? To take me from the hotel to the party, to take me back, to take me to the train station again. Do you know how much I spent? Do you know? So if person dey go person party, you go there with joy. Not go there because say your enemy full there. Say you wan go, nobody greet you. I no send anybody make dem greet me o. Because not to labu too many. Not to labu say too many. Monkey my women who. Only my when me get him there. Because everybody get class. If we say make we come open chapter, make we come dey read wetin happen for that party. No, you go there. Okay? I no dey near my enemies. Once you neighbor me, I'm your enemy. We will become. I no dey forgive person. I no get forgiveness. I may forget. I better go. You know me say I don't forgive you. I just want to walk away from that scenario. Change the narrative. Forgiveness is a sin. See when they describe the guy, wetin dem no go do you? Now you do. Say me carry my boyfriend go party. Dem tell you say na my boyfriend. How you come take know say na my boyfriend? Because I dey call am baby, baby, baby. You know me. I fit call am dear, I fit call am anything. Na person wey I know for Italy long time ago. I will meet for the party. So I no go call greet am because it's social media. You just send me the same black boy, me go carry am go party. And not try to make una call saga am. No. Now, if I wan marry man, say I wan marry black person, then the person I don say go fit beat una blue black. Yeah, I go make sure say anytime una enter Nigeria, una go jail. Now that kind of person I go go marry. The stronger hand. Power will change hand. Ask God, ask the most when you see me, when you see us for State CID for Benin. Okay, big way. You just say, I get godfathers wey be say they are untouchable. I get godmother, they are untouchable. I no dey follow people wey be say if you push them, they go nine. Person wey go speak, e go waka leave you. They go dey treat your fuck, they go dey wear you your fuck up. Now they follow waka. It take me time. I pay for them all. Now you come out, come dey destroy the party where we go, where they no invite you. They invite us presenter. If you want come, you come. If you don't want come, you rest. If you want, when they go see me, who go embrace me? Like I said, no see embrace me. I'm not going near her. I'm not going near her. You know me say we dey quarrel. I dey my day. I dey enjoy. I dey feel it. If you check the video I dey post, all of me dey shout round the party, make dey for film man well well. You no know me. I create scene. I create status where people go dey watch. Where people go, "How you hear? You want to party?" Yes. I no dey feel. Because here where empty vessels make the loudest noises. You say they don't put me for high table. What I want go do for them? Na my papa, they do party. Must I be on the high table? Normally, as you reach there, now when say maybe now wetin they plan or wetin they, if they like say they even call me, now me go their kitchen. Me doctor say any presenter, anybody they do anything, no dey enter their kitchen. I no dey go help. Normally, as we reach there, we push. No, we not even supposed to go dress back, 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 back. We go dey pick bottle. That's how to show love. You go dey help the person they serve. That's how to show love. You go dey help the person they serve. Because the person wey dey do party, I no go reach ground. You go dey help. You know me say you wear, how much I dey sold that cloth? It's 250,000. Not to talk of the material alone. Check that bead wey dey that cloth, eh? 1 yard of that cloth is 500,000. Come, queen. I don't want me and you do anything wey be say we go dey insult each other. I don't want. Only that my cloth alone, go price am. You know how much e worth. I been at my shoe. You say they feel my shoe. Say na Versace. Yes! Na him. Nothing wey I take dress that day wey no good. Na me go party. Go price that scarf wey I take, wey I use. Go ask them how much they sell am now. So me, I don't know wetin I dress wey pain you. When you come pick me out of all the people wey go the party, you say na me, say because they don't put me for high table. So as they don't come put me for high table, wetin come concern me for them? You don't see the black card when they stay put me special guest in. I'm say MC Papilo see me. MC Papilo that say street we for grow. He's like a brother to me, even though say no recognize wetin come concern me for there. Me not go party, go spray MC. Because last time MC they use me, they go, go, go. All the money wey dey my pocket, maybe I go spray for. I no see money to spray celebrant wey invite me. Now MC invite me go party. No. Person wey invite me now, they look. Now I make me follow the bobo. I follow the do one the way my power reach. Day break, I go my hotel. The only thing wey follow me reach out for that party, see like this water. Now I follow me reach out. From that party, na this water that follow me reach house. I even carry am make I drink am for hotel. I reach, I say, I look am when I reach hotel. Na gas water, I no dey too dey like am. Now I leave am. I come say maybe I go drink am for road. If I dey come. As I see this road, I dey sleep, dey come, I tire. Even throughout that day, I no fit get up when I reach house. The next day, throughout, I no get up. Because I tire. The water still dey here. The only way I fit take drink this water, na only when I put am for fridge, e go cold well well, e go dey make chi chi chi. Go be like say I dey drink Sprite. Say make I drink am, say no, I no fit. Na only this thing that follow me reach house. So if for your mind, say you dey think say I pack their food, go house. O ti gbagbe oshi, I no carry. I no carry. Those food wey you see me say, I dey say make the boy come, make come serve people wey dey the table there. E no mean anything. The person wey do party, do party, say, "Una come chop." So if you no come chop, you say, "Why you dey answer queen?" Wey e be like, as a mama say 1 yard of her cloth na. Yes, so na him o, you no know. You no know that bead, that 1 yard bead wey they take design that cloth, go ask. It's 500,000 naira for 1 yard. That cloth don take do my birthday. I no buy am come because of anybody. Okay? Anything wey I spend for my body, e dey different. You no dey see cloth of 1 million for 1 yard. 5 yards of this na 5 billion, no dey. E no dey because you no dey buy. If you dey buy, you go know how much cloth dey cost. I no dey put any yeye cloth on my body. You understand me? Good morning, Mercy JD. Good morning, Juliet Young. I greet you. They no dey do things like that. You just pick on me, pick on the person wey me sit down. For why? Why you go do that kind thing, queen? E concern me and you? Why you go do that kind thing? Eh? Say they don't recognize me. Where I play am? Because me. Come by the line, you know, sick when they don't see care about your nuisance, your una not say Nigeria. What's going on with you guys? Eh? Dominion only wa me karatakpa or jiku edi fopaya. No, wo wo be ana le jiku. Ave tota koda fon wana. Agba asipe nwa ave tebu. Agba gist. Agba PK popcorn yunu. E Dominion ge jeve yo. E Dominion asiku. O maru lelega wi kuni ya ne na miege. E boys ni ha ne ni kwa be mwe kai kai ni ne ke ni ya ye. E ni do ati e yo ti e re kuma. E Dominion ewe. Ewe. Eh? Owo ma no yo mu mese o wi vie yo. Na yera. Owo ma no wi sunu mese o wi vie yo. Kosi kuna mana tioma. Wa gbe to blata asa. He has not been vie yo, na me vie yo no be somebody. As a mama 30 BGs. He has not been. 30. Uma guata 60 no. Times two already Davido. Wetin has not been me? Ni has not been me. Okay, ni amana do mu me ni amon wo yomonu. Oh, we not yes no be. Oh, one way party, my darling. Anytime, anybody. Don't wanna have any time me. Go double me time me. You must not have time for me. A party oh. No paro na do mu me table me here set it there. Me a table ji me na mo me na so avian la je gbe wo me yo no we wan yo video. Yes, I don't want it. I save no boy. Somebody like me, me no even je party. Iya gbina ya no. Iwe wa vian yo me wa do man yo me. You know. If not, we need any dog mere. Ni a won va. Yeah? You know. Idere. Baby wa. Go see video where they go see eye where they take dey look as a mama. Eh? Egbe boy na le moda fun le gbe. Video na le moda fun le gbe. Yeah, you. Ma we na ni say. E ma only the saga we because they only saga we. Yeah, me me sama we. But e ma only saga we. Ma we na ni say. We no ma moda fun we le gbe. Eh? Ogbe anu mu le gbe. That is ma she. Uwe ti de to ru saga we to saga we wa me me tama we de no ata. Imeru wo wo wa. Wo feed me when me ya live life me. Wo feed me, you expect someone with party. No say no who I no do bring me a days. As who? He have made provision. Of him one le ya. Ya ni da nyo. Iyo one here tie. Ya ri anyo gumeni won. Ya ni de va e. Iyo one here till. That party was well organized. Or you go to buffet yourself. Go and take whatever. Even the woman no let her walk go. Keke the caterer. They are my friends. They are not the way they welcome me. We ma welcome me vire owa jebo do mi do pick me train station na mu mi are wa. Iye ma ka wa ivie yo no wa ge la wa na wa ka wa mu are hotel. They bring me home. I was there free. Even me, my expect. I was free. You said somebody was there. Oh, no, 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 no. It's one of my boys. Eri ma gbojo ri ai. Eri ma mi ya kukori ai. OZ. Eri ma mi ya kukori ai. Mama wa lare, wana. They will play that joke. Una take it to be something else. Ugu ma check up biani say, kun ya hope biani soto. Eri ma le gwe. That thing me old mele lo pia. Egbo pe mi ni mi alele. But unfortunately, he is not. He's not my boyfriend, he's not my husband. So you cannot just wake up and say, "Oh, no, my head." Who will husband then? Of course, maybe they got here, baby. No, tell me, ya, move a, ya, move a crowd. She de shadow now, ya, we say, ya, you only a saga we. You know? I will allow ya saga now, you only a saga we, ya, so we video ni. Not here, baby. Babe. He's a married man. Oh, wow. Okay? It's not my husband. Point of correction. Me, December I marriage me. We are there. No, we don't ahead, me don't welcome we there. He said he welcome we because why? He hear me bunny. Because when he came Canada, I'm begging you for me, no kind of very. Why when you are begging me, when you book here, when you call, oh, West J, West J, only myself. Only myself because me ya tayo omo to ya table. Ye ya gwa lo ya table. You ma recognize me. Check around. Ma check around. A lot of things was not, a lot of things went wrong when I saw that man. Why Azume money? Why video, video, video? Can't you see? Oh boy, baby, yeah. I was speaking for that man to say, ah, What got wrong, boy? We both like, you know, be a maga. What got wrong, but the no maga banua. Obanua, ngwana we gbe ya maga. Aga uwe, uwe una. Aga uwe a. E queen. E kinu we don aga uwe. Uwa ni kpia kpia re. No se don bi omo me nuje ya, o ye wane. Uwe gbe maga ukpe no mu no boy, o wa vibi. O boy, o wa ramoro. O wa wina me bona, tele, tele. Ibu kitali ade, to wa wina, no stopping. Obono ya wina kike, obono ya gbe shetro, o pasi eno, iye wo ni yuge. Obono ya gbe shetro, kike obono ya wina, o pasi eno, a, we no be mena jena na mera, mera no. Iya gbe disinfectant. Because you must be hygienic. Iye va na wina, egbe kwe we me, you must wash your hand. Every minute, obo we fo wa mere. Then akwa no way if you see here your hand. Obo ni ya mu igo, ni ya mu, ni ya mu pete pete. Obo ni me ya bali go be Germany. We we no wa smart, wa smart ri. Wo ya ye smart ya u. Ugwe gbe ya maga eku ni to ba no ma we wiku. E bo ni e ba no na ke wo no ugwe gbe ya maga. I will be video ni my darling. Ikunu majo, enuri mi e ba wa, mi ne so e. Do de mo pa wa go ba me don answer we me worry. But talking to this man is a no to me. Because I always, it's a, anybody na saga on ni melele o ve ma we no ma mo to na saga e. E generation o ti gbi na ti ni. Ya gbe ogbo, ya gbe wo e. Anything that come behind you, I know I make sure who be, who party ke ya wo. Anybody that come to your party must go down. E must obolegbe yawa. Ija, moro nena. Whether you baby say we party, una touch your woman. Oh my God. Say no to bully. Who bully when my party? My darling sister. Oh, then the way mistake you were. Una we party. Oho no ri palo we. E no ya ni wa ri party ni screenshot ya yo to. Ugbe ni ki. Ya gbiyan. Iga bully ya gbe according to you. What we are fiancé ya bully me gbe. Queen. We what we are fiancé we ya bully me gbe me. Me as a mama, Sister Bridget, the leader that lead with wisdom. The leader that lead all leaders. Where Yasa Bulimegbe. Queen. The saga where was it wa gbime, wa gbime hands down. Eh, we sunu na. E ma possible. O ma sunu esu we. Oko India ma recognize we. Ege o me to we. Ege o me to we ma gbe na ti re o ma. Since you ma gbe na ti re ti tafia here, no problem. You ma worry. Okay? Hello. Mama, how far? I dey. Sweet, is this sweet Jacob? If they ask say which queen, tell am say that queen wey feed dog go chook chook am for Itoto. Wey dey. No, Ogbe Victor say 1 year, the Victor has to go. We know, Queen Jacob, is it Jacob? Is it Jacob? Queen Jacob. Na that pig wey dey Italy, wey enter menopause, wey dey sound one computer. That girl wey from Victor chook am for Itoto speak put. No, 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 wey be Goliath. Na she o. Na she. You hear? Put if you hear. Mama, I go help you dey put fire, put fire dey. Okay. So, my boy, wa gbe for one day, you gbe. Because me go find husband marry. Oh my God. Hey, okay, gbe. Eh? Ama be mu wa dia table. You talk of bag. If you dey go, as I dey travel, me, I dey carry this bag. This bag, what I dey put? Na just food, drinks. I go arrange and put. Na for drinks. Because if I dey road, I must arrange and put, you know? Hello. Hey, my sister, Bongi. Call Jenoge. Come. Yo. You watch, I even need contribute. Okay. I'm not happy with you at all. I'm not just happy. I have to tell you my mind. Ọmọ agbọ̀nà hin ugbe guguan. Ọmọ agbọ̀nà hin. Ema ya guguan. Ema ya no, ekita ya no back it down. I respond to. Ọmọ agbọ̀nà hin. No ma meti we mu na we Nigeria na ke, na America ni go ke no ya asi go wa. This is born fool. No we chest be na gorilla. Ọmọ agbọ̀nà hin. Never Nigeria passport. Ọmọ agbọ̀nà hin. Unda material camera. Ọmọ agbọ̀nà hin. Ema ya no we party. O eni go na ya sukun. E party no ma ji go ya o. No ma na invite o ma. That ma invite we wa yo bi ya. O eni go na ya mu ni ya e guest house na bi. O eni go na ala chazi. Ama e gudu wa tente, e gudu wa tente party o ma. Then wa wa hi odo wa junu ba. Ono se na gbona ma ya. Ono se na gbona ma ya ye hi. E kama ide kunya ne ba konya do amuna ze muno. So ono se na gbona mo ya mu. Ono se na gbona me ya mu. Wo ika we kan ya. Ona you no pa mi sika ko we ko man ke for what? Where they respond, my dear sister? She's just a nobody. No, I mean, she's just an idiot. Nobody, imbecile. Don't just respond to her, please. What I can do her, don't give her relevance. She's so useless. That's it. She's so useless. You know, she's so useless. She's nothing to be compared as not being useless. If not, you cannot just over. My sister, please don't just discuss about this idiot. Please. Mercy, mercy. Don't just discuss about her, please. Mercy. Don't just discuss about her. Now, whoa, whoa. You are bringing down yourself, please. Yes, Why ignore her? How about her respond to? She's out of it completely. No me Nigeria, no me nothing, no me meti we muna, no me meti everybody ololo, no me nothing. I give the King James. A YouTuber now we're tailoring. Go and look at her today, not 80 million naira ya we cake. Go and look at her. Na me your baby this about space. Oh yeah, every bele can again, no me anything. Wala don't want to no say we no ma can we can no party. Now see go one na they gonna ask for business as useless as she is, head to toe. Please don't respond to her anymore. Message. Mercy. It is bad. Ó wá mọ̀ pé àpẹẹrẹ ó sàn humiliate. And the bloggers náà ní YouTube. Wà lọ́wọ́. Okay? Wà lọ́wọ́. Mọ́ ní ya report àwọn video ní wà vẹ́lẹ̀ YouTube. Because I report a banner where again a woman now wey we dangbe. Why will I do that? I can report it and I will bring them down. And it can also make a YouTube to have issue. Okay? Please. So when that bona genia, when the video a party, e handbag me do via me you go do via you go. E handbag me. Ni mo la don't go ni na gben yo. In fact, the label. In fact, me me kwen lue, me me lue the first time kwe lue no. Ge, ebe no le lere na hin. Ge, egbe po no hin. E po ni. Try no kaya de gbo ni. No ready ta via me you way. E o, ise ti via me egbe po me ni. Ise ti via me egbe po me ni. All na de ti via me ye via ye via bread. Johnny ti ye ya filo e hen wo de. Ye ti via ojo, imo ji yeke. You talk of ukpu, ukpu ni wo gbon kan ge. E kole va wo. Ge, isu ayo paji wina ne. In fact, so I'm comfortable me as to even as well. Because ewo gwe, we are here here. Umo iwe kpo, gbese umo iwe kpo. Sometimes I put am for inside my bag. Yeah, no get cover. If you fall for inside my bag, then go pour for inside. I know the two they like. I just oh God, they see pound they go. No, I get them many. Let me buy them. I no buy am for internet. Na shop I for go buy am. I buy am two color. I get them. You no dey my house. You no know wetin I get. If you pack all my bags come out, you go see as all of them na marker. My shoe. You say my shoe. Hey, you see am. Say Domino dey video me up and down. She do well. Na she video me wey you see. Abi? Na she no stay one place. Like say she stay one place, dey video herself and her husband. This one, you know, come tell me say na so the thing do, na so I no do. All the video me no dance, make all dey hide for corner. No, no, I no hide, my darling. You were not in the party. I don't know say Ajebo even do live video. Na me do live video that night. Then they say they do their own. I stay one place and do my live streaming so that everybody go enjoy the party. They say me they see the, they say they maga the boy body. I don't know if they no invite me. Why they come carry me go their house? My invitation this thing I go post am. When they invite me, they give me invitation. My invitation dey with me. When they invite me as a special guest of honor, I go post am if I do this live stream finish. So you go say I was invited. I was properly invited. Since when they plan this party, that they invite me down. When I even see say I dey work that day, I get to find as I will take manipulate go. Because that day is a working day for me. My two work, I no go. My career work, I no go. My normal work, I no go. You understand? No, re no ma are na. I say, "What guy, but now only you go be presenter wey dem no put for high table for there." Yeah, ma move where high table. They no even hear you sef. Say maybe MC go still call your name, make they hear you. Who will tell where why are we pepper there for there? Why are we pepper there? We ma move there, ma notice where are we pepper there. You see how they snub you. A presenter see where you have to be in a high table where we give to wa. Who work on that mother phone? We no one setting away on ipa ya ya pa bo ina we ya pa una pa ipa swa. For what? Now first time of you bringing your husband to public to introduce to the world, you were snob. Little person wa gani amaro mi odun pa no ewe we ah. Eh, Vieri, oh, Vieri, now we throw away, no self, no day. All the videos are there. So we don't have video, we video, we don't have video bata, we before we get to tell about we do camera da Versace we nuba. Mi bata we Vieri Versace no. Mi we nu Versace, ya mi enjoy yo. But we need to be ya video, we don't have we na video na zoom we. Make na mi screenshot. Ani wa ya do wa. Ajo wa ya mama sonny, which people na come use intimidate na. If not because of say oh na no party anyway. In my own, that is, I no want just insult am. Eh, but maybe I am anybody is a presenter. A presenter will be normal batata. Yeah, disgrace wa, wa disgrace wa, we kuni we no dey ya disgrace wa. Iye wa na get wa sila sila. Wa ma ti ho get wa. Wa ha do pepe wa ya iku ya ne kunita. Go see when kunita go Lady Precious make birthday. Go see when kunita go invest. Go see where people dey go party. Go see real genuine love. Wa ya ni ga be do bi ani wa te wa ta ma wa. You feel say because they call it embrace her, that make her be genuine love? No, no be, no be make genuine love. Na me dey talk am. If person offend me, if I wan catch the person, I go follow am play. If I follow am keep enmity, I no fit catch am back. I go welcome am back to my life. E go feel say I don forgive am. I call am back, me make na gbera. That is why you see me. Oriema, Oriema, Olegama. I need to be very careful when I go to that party. Now make me sit down my own. Even though say they no announce me, carry me go IT, but according to you, according to you, even though say they still announce me, carry me go the IT, but I no go still go. Who I wan go sit down with? Who? Who be my friend who I wan go sit down with? Now me wey come from UK, no see us wey we dey dance. The remaining people, you no see all of them, they follow me, they dance for. Okay, I go post am, make you see am. We dance, they embrace me. They embrace me. Ah, mama, mama. Now me embrace me. Which another embracement you dey find? People wey embrace me for that party, no be say na cut shop. Almost half of the party, as I dey enter, na some of the day, ah, mama, you come, mama, you come. If you hear you, I will say, I don't know this one. Oh. Even when I sit down, people say, could meet me say, you don't know me, I be your fan. I say, Salo, baba, yeah, the party, that me, I be aji. Mama, no be you be very, you know, everybody, people know me. I be Galala woman, oh. I be Sase woman, I be street woman. And nobody go fit beat me. Me, I get my black belt for judo. No man, they never bother man wey go say beat me. I want to do one. He get skill to take fight man. Me get skill to fight man. Because I'm a black belt holder. So I no dey fear them. Even the Dominion wey dey talk now, the same train of us enter reach there. The same train now we enter reach the mines. Na train all of us enter reach there. Me, I no get motor I wan drive go. Na my vote for drive me go. He get program for church, so he no fit carry me go. We rest. Even the this thing wey I book, the hotel wey I book na for two people. For two. Now I pay for. But now let me go. I pay for two. They dey get hotel for one, they dey get hotel for two people. Na different money. Now I pay. Because I no wan go pay for one now. If you reach the cottage, they no go gree o. Make the second person follow you sleep there. I pay for two. Okay? Meduwa, Meduwa dem ma. Then wa ya regbuwa, all the videos are there. Uwa ya regbuwa konyo, konyo, sila, sila. Eh? Salo buwa na weni na. Ah, mi ni kporo egbe party we na. Ni yo. Yes, so now I wan marry. Ah, mi ya, but the only thing, truth is bitter. I really felt for Ivierio. Ivierio ma be feel egbe. The next one ya gbina ye mi o. Chai. Ona ya gbina ye mi o. Ona ya pack se. Owa be so asa be la e kan wiku. Eh, the mother stand Ivierio na. Ikun we chu amamu we ya table. Let me dress so be Versace yo we. The next thing, u ya be pa kusun asa be la e. E mani mai ni wa we ya asa be ya drag e ya ye bo drag e ba e. Muni ya. And the camera video we ya we le Ivierio gbina ye ba e. O be so gbina ye ba e ne. Ivierio gbina ye mi o. Eh? De kide. Okay, when na Jebori we party Daniel. Oma mi obo. E mani to ta. Iya ya tia Jebori dori e ni ya. Eh o. When I hear the complaint, we ah, iya wa ye we nani e shani ya mo eva, iya wa mo gbera wana. And they were sitting there. They needed to eat, they needed to drink. I have to get up. I have okoni je gbe 10 million. I will still get up. He must to pagbe. Because I don't want the situation where iya ikpane, iya do agwi here go beg, iya je potato, but nothing, nothing. I have to do the right thing. That was why you see me. Ma pack like mo adi wa. Ini ni ze. All the area na all the and I don't know. He got tori. All the area, all the and my. I have to give these people food. Yes. If I know you can party, you already know because why? On I win here, you man other VJ here, on I win here. Am I? You are your own. Because only because of invites. On my leg where bani ye do ye mo ari ogwa. That do we mesi keba, me azize mo adi ogwa. Ebe party no. Ya muze mo ebe mo adi ogwa. Because me so what me do no me do agbime. Ama we e hin to hin be sunu. Awe no wa no. Ime lawa. Me da mu me so wa je body agbe mani me keke black soup. Edi yari bai. Be di gidi man ni come tight. Me gele di come tight. Ima kine gbe. Ajibo maro wasi mo osi mi ayo wa ivani. O maka we baby ya pe we ya if you do la moto ya drop you. Eh oh. I was there. Even ya ni lele de ya pa ya pa. Odo kebe wo ko pa wi palo ivani. O maka le vie you ask short palo me ask short ko ni me. O mu pa. No. That is love. Ete love ni maro e kuri la yin wa. Obi ji ma we gba hin. E kuri la yin wa. And I cannot harm him and I cannot do anything wrong to him. Egbe me ya ya re party ni. Leaving everything now. E ma ke Canada re. Leave whatever they are doing. When we go na ke Canada re wona. Ticket ga ship gbe maybe 600 euro. Don't worry, 600 euro ni wa get we pa mi janu. But the presence of the people matters a lot. Awu gbe ga ere ma love wo go we party ni palo. Wọ́n we na ede marry. I went to Nigeria. Under 1 week, wọ́n bẹ party ni, wọ́n bẹ bed ni, wọ́n gbé mi là. Igbe mi là. If I surplus, different variety of food. No, I'm gbé mi, my darling. So since a Dominion or video me mugwe or Wesley. Because my begging the Dominion do video me by my way, Michael. We can never be friends. Titi lalai. Me and Dominion can never be friends. Imwe bogbe na mu wiki wa eh. We can never be friends. Adiana di ave you know. Because when titi aroge no ba ori. Dominion we me do ye go fi wiko. I go na fini eri mo do emo. E na mo vi agbe. Ma kame. And I leave. Ekeni amude, you might kini mude, but that jebo. I summon courage to go to that party. Because he call that jebo no way. Why he and the ide? Or we are. But he here now we don't deal with the party. I can't do that. I can't do that. I don't video the boy. Ara la la jeva. Ara la no jeva. But I don't care. I don't give a half. I different friend Jean ara mu yeva. Ya se gbe 12 years old river. Ya se gbe 9 years old river. But I don't care. It's a thing I can easily afford for myself. Me ya ka ko ti mu yeva ni we amadi mu jogi me ni are e save bono. No. Thank you, Edo Queen. You hear what boy? Oh, because he give you mami magbobe. Then, emani to ta, emani uda jebori. Then, he a complain we, amasa via, he pagbe, I will get up. As far as your way home, the must to pagbe. I must get up. I must get up. When I'm with Bese, they with Bese. They wa go criticize, they don't know, they don't know mu, they don't know mamu. I will be the only party. No. People come with their best. No ho vi boloko yuru, bolokenu. No ho vi shawashawa yuru, e shawashawa renu. No ho vi ri God je gbe ya mo gbe adiko. E God renu. Doesn't have anything to do with anybody. E go ma, imagine wani ago mama be mama Melissa. E ma ga awe. E me ga awe we kuni. Gege, gege, gege. Oga ari eni, oga abobo ne. That's how to show love. That's it, but come on, I'm not here to be doing it. Gege ni mamu here table. Okay. I get up and I bubble. My iko me come MC was say here table say wo buse. That I yes, but no yet see one here mo. Even the boy run na masoni he. We wa vi won ya we vi won. Even when we are when we are complain. I wa vi won ya table. They want to arrest law member. They want to arrest. I might be a come say see don't do. The party swing. I can be one akpa because one of the change the time. Even one of the even at 4 o'clock they want this one. And I call you with Mare ho. Eh? And I watch the time 8 o'clock in Usa. Enwa ga rikba rikba. Enwa ga rikba rikba. Hello. Ma. You know why she dey talk about Dominion? Na because she see say you with Dominion dey quarrel. Na only Dominion carry video dey video. You no video. Other people no video. Because you see say Dominion dey beat who she take do godmother. Na him make she wan bring problem between you with Dominion again. Dominion, na this one, na make you go Sagara. If you see who you go beat, you go leave and you dey for another person. Na only Dominion, people video, na only Dominion video. E just wan bring problem between you with Dominion. Na your own one dog, go and marry. Marry. Okay, you don't have no pause. Mama, bye bye. Lovely, mama, lovely. No get agbemewa. Nínú ní package yìí ṣe. Where is the class? Eh? Ameke kan we kemi ame won we beg on my way. Hey, oh, bros, abeg give me water. The party. Bros, abeg give me water. Veni meji, deti me gari kuni. Veni wa tun sene rise. Ile lo ma tun don bi siri ni ke no sense dani. Ibe bi o iba pretend. Veni wa to ta nya me gbe me ma mi ami wa ke di seti we. Inya wa wa wo boko bokpa. The next thing wa go on is ibe fi one ni mi aya fi. Eh? Igba ga go ni gba ga ni man e man ni wa fi we yes ya ma de o ya ma e mi be kun ya se. Iwa ga go ni ga ni ipa ilazian ila moto arewa. Mi akpe arewa ni se fu gbe moto mi ana we video we pa bare o. Sabo me la o me ba ya o. Iba me ye gba i. No gba no wa gbe e owo ni no re be jo na wa disgrace e o ti ma no kitali wa afian. O ti ma no wa kitali afian. E de ni gbori na do je papa yi commenter se gbe mu di bata. E de de commenter se. O si o pi bata. O si o ni agba to ta no ga re no re benjo. Onyo ga ta we mi bata gbe gba. We mi bata gbe gba. We de wu won na. We sa lu kwa wu won na. Agbo ya do fi o we ye. E 2 inches no re itale pe. O ikele wa pa gbe igi bata ni bata ye gegege. O ye bata na gba ya nyepo. O ye mi bata na gba ya nyepo, my people. O yi gba ri ona re bede. Do yo ka be bata ni pa ni wo energy e dede for that matter. Dede me dede. Ave dede ni aye kia gwo go we overnight. Ave dede ni aye kia shift e tisi ne be gbiyan overnight. Ina bi ala shidi la. Mama ni aga impress. Ave grandmothers, grand grandmothers. Ina na si la la shidi la. Ale lu de sawa na hina. Yi. Ana wa tiema, tiema. Osato Atebu. Felix Atebu. Dorcas Atebu. Ina ga ere gbe ya TV eri o. Even Ugo. Ugo papa, Ugo Atebu. I don't say, "Queen, I want for your man." Oh, because I don't just want to offend the celebrant. They say maybe we might only offend the super. Why you are being and I don't say you do a party. They for no say yes. I come for them. Eh? Ugo na re Atebu. If you are man na Atebu. Ewo azamama 30 BG. Wer macht, dass ich meinen Solarstrom auch ohne Sonne nutzen kann? Sonne einfach für später speichern. Und mit dem Home Energiemanager entscheidet ihr, wofür ihr ihn braucht. Eigenen Just like Unity Abbas have earlier said, if we have leave the MC to keep talking about high table, a party near so 3 o'clock. Hello. Ma, Mama, ma. Abeg, dey vex. Stop this girl, that voice. Instead of you to pee body, you dey play that useless voice, that frustrated bitch. Pee body, saga na make you leave that voice. I dey vex, eh? Very no vex. You know something no dey do. I no wan do saga. Since this no be say No, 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 just saga na, you reach where you saga, say you no wan do saga. Saga na, pee body make comot for that guy dey there, will come show you saga na. Change that something for your head. Why you dey play voice? I just let get wey suspect, now you dey play voice. That one no like molopos. Uh-uh. Be like pig wey dem use hot water take pee. Abeg, mama dey vex. I wan comot for No vex, no vex. No, no vex. If we come vex, we no go, if we no tell her wetin she do, she no go fit know wetin she do. I no go fit come dey saga her. If I use saga do am, they will say na pepper body because they no put me for high table now, I come take dey beat am. No. I get to tell her where she for F. So she go sit down, go reason her by herself. Okay? That is why I'm playing it. So that people don't say, "Wow, wow." That's why I'm playing what she did to me. I no do you anything. I just only go na party I go. And to the best of my knowledge, that cloth wey me wear go that party, e no fine. They Somebody say, insult "Queenie, man. She don wear that party for Torino. She don wear that shoe, go party for Torino." Ubenge. Mo we. Person wey arrange her bag for house go party. No, yeah, when she come dey nag for video. No be this shirt I be wan carry. I be wan carry another shirt. No be this shoe I be wan wear. I be wan carry another shoe. No be this cloth I be wan even wear. I be wan carry another, I be wan wear another shirt. Only one person wey I see say yes, she do things, all her body support, but there be only two. Na be Power with wetin they call her, Mama Melissa. Those people wey Epa get issue with. For that full party. Na only those people I know say yes, all those one na be better showstopper. Una know say when Oyakpo wey dey tally wan go front, say wan go spray 1,000, they come say make anybody no follow am spray. Me only she come a party wey no be your own. Era we birthday, iwa we birthday. When I invite, when I invite manike, ige rudu afi go kere de wa we ga ifi. I Power fall out. I carry big money also come and now I spray, spray, spray. Our sister wey wear 17 inches shoe for leg. Ige ige for ne. Shebi she go sit down. The thing pay her. The thing pay her. Ebi na ni na drawa because a video ni. You not need a video ni no ha post repeatedly, repeatedly, repeatedly. You understand the video ni your page na. Ni your page post. Awe yes, you get stop a show ni. Even on a norm, even people complain. Yeah, we never no sense that is a sense. People complain. We kuni. Why will she do that? Ekilimetota ibe ene na do have me. People were complaining. If you have 1 million to spare, one will go say, "Oh, we're best spirit and ke." No, te la do figo. Di go we when you do fi, you want to be the showstopper. Hey, ya we me. In case of next time, don't ever do that. And I will say it. Igwa le, come igwa ba, igwa romance matter. Ene wa ti on reality bu afigo agbo ya afi ku gbo ri ri. When I wa ti wo pa la din. So e mani kede gi ni 1 million ya he fi. We are when any do ya fi e. E ya koko vi ya ya po. Don't be a showstopper. E na ya fefe we are celebrity and we party in Nigeria. Gene gani we manage gani we do. Mama yi ni e do bondo bondo ga mu do. Ma stop it, mama. Ama how because ni e do adofi. Na stop it, ya ni ke we ya pa. E ni e do gi bere, e bere, enemy oge. Ona gbes. Awe, darkness and light cannot be together. Only she move. Oma stop it, ya ni ke we, ya do fi oya wa pa udere. Don't do that again. Because everybody complain with party ni. E ma gwa aguje e ni me no Felicia ni ni. I must say it. E ma gwa aguje we na wa ti wo pa laja. As who? As who party we no? E party we? Women right ya ka we na ti wo pa la do do le celebrant gbe. No. You spray with every other people. E wa ni maturity je. E wa knowledge je ku we. Obun. Ya fiorian. E wa ni me 100 euro, e wa ni me 50 euro, e wa ni me 20 euro, e wa ni me 10 euro. Ale ye ko we ya fi. Ele ya we nu na ri ri. Aro pe do afi agbe do ju gbe ju do we na re we. We 1000 euro. Then here ya fi wa. We message show ni your pet we mai. We wa fi we to we. You understand? We message show ni up. If I need to tell a gamani yaga complain, well, now what kind of show is this? What kind of thing is this? I'm forced to say it now. Where would the queen that time? Where would you not make sure me? Me where video no concern you, ma come. Life, you know. She just want to be showed. The original na egwegwe, but next time don't do it. It's not matured enough. Don't do it. Let everybody be together. When I want to see what the reality booming. Oh, yeah, no, we are fearful. We are fearful. That is the truth. Truth is bitter, but won't be still. Now, quick come out now. Come the saga me say they no invite me. They ignore me. They snub me. I say fucking what? If they snub me, wetin come concern me? No, Tobi John dey talk that he say. When they talk that he say, me I no talk about the party where I go. I get to talk about them. Now they drag me out. So as they drag me out, I go come clear the air. Mostly the guy where the video go put for say na my husband and my boyfriend, they want begin to use humiliate that guy. I no go gree. I no go gree. They curse me. I no go worry. Say if they drag extra body, they join me. I no go gree. I just say me I fit cut am because if she try am again, and I demand an apology, she will come apologize, give that guy. You don't know before na party you go. When they talk about you, you humiliated boy ni. A guy, ni boyfriend, ni other for me. I cannot leave my husband for any reason, for any black man. Never. He's the only man who make me happy. If no be say they get program for church that day, na me and na Isagbagu. Forever and ever, Agbagu no. E ba wa na bola for no, yo na you go Zanzibar ya. E Mama Melissa, you na you go say ya. On your must say with no filter. E the praise them, 'cause I know say with the bar no dey play, no be say I dey praise them. I just dey call result according to wetin I see for that party. No be say I dey support them for anything wey dem dey do. Outside that party, wey my time ever. Una dey get me, my people. All those ones, na the people wey you call for party. Please double tap my stream o. Good. Ah. Na Sonia, kwe shawa shawa, na wa la. Una double tap na. Now when relax, I cannot do for now. Cut, I go put am for on YouTube. If you are seeing any of my video for on YouTube, I go report am. My lady, yes, excellent man, say, Mama Melissa and God's power, na me see for that party. Yes, ma. Truth be told, we saw the video. Me, ma, yeah, una see my updates now. When I update, almost around 1 2. Even I never to observe. The only thing I don't like now is they take fuck video. They fuck video big time. They fuck out big time. Video, don't worry, where you want your, huh? Before, but I tell you, if you best way they go party, if you carry your car, if you carry your car, go put your drink inside your car. If you look and say maybe because say city where you dey, or where they say control dey, where all these fancy cups, so where they get cover, where they get straw. If na geo, put am inside the eyes you wear, put line. Before you just dey shayo your shayo. Where you like, where you beg anybody face, you are up like say you don't send anybody, papa. Even your waka, say people dey clear road for you. When they say you go somewhere, I can, ya appear on your table. I can, I can, gbela on your table. Even though they give food, you don't want it. Who look your eyes, they don't know, say, yo, get ready, this one, say, they don't, they come up for, where can I you know, if you eat food. Wie gut ist das denn? That's for joining Mama Rita, the best analyzer. Eh? The camera, why you be your guest small start? And I want guest small start, then I want me. Yeah, why your guest small start? You look at one, you want why your guest, you thought they why you come to your, I like, junkie shows in a, what are all these? Before power with Mama Melissa enter that party, they don't shy you, they don't deal away. But when they enter, they don't take anything. Now your small bottle water, you all, you all they sip am. Say they calm your energy down. Already we're there, when even if you go see say your eye don't see they clear small, so do like say you won't go peace. Go outside, go take fresh air, open your car again. Open your car, carry your cup, come out, eyes dey inside, you know they met. You will still sip am. I wear Irish, so no man can go regular. They say you go party, I will be able to get small start, no, but, where the meat? Where the meat? Bring the meat now. Thanks for joining my lady. You always say, be like say she go with her man. She go with her man. That man when she put the video, na a very old guy be that. Na a very old guy. Just imagine. So when she put the video, I just the pity for that man. I was like, wow, this man is not too. That is the man dey a little bit unkept. Really? Say men wey dey work, I understand. That man dey unkept. You said that man dey unkept. Where are they book that ni wo go dey unkept? When I let go do video ni wo. When I also we men ni go go so bo me book that video ni do well awa. When the man dey unkept, okay, when I go dey unkept. Tell no joma mosia. When man when you gonna ya se wuni, you gonna ya de wuni. Where material when you gonna ya do when you gonna ya se. Ubi be bata no ga ro we ya dey unkept here. Okay, we gonna be ya yo pia kalo egbe a. Abi to gbin we kun ya soto. We mo we me wu no jo ariva. I go post the guy normal picture. Maybe post here. If that kind man, ku ya ga abu na o never. People want to have such men in their life. And you just put it upon me where a boyfriend you know. Ma always see ru wa na wa na ka wo me boyfriend. Me friend ya nya be many. Imo bla boy nya because equal stress. E boni na eri stress mo be but say ari life wa kole won le le ani ni ade ni do. Yes. Respect iwa aro. He said it wa gbe ma bla bo pa. He said it. Na sami a bla boy is a scam. Imu. So, let this man insulting mo gbe no mo ko wa mo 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 wa. Who do I insult? Is a no no to me. And I want you to do an apology video to this person. Yeah? You have to apologize for these words. If not, Okoko bi oku wa eme ya ti atamara. Ogo me gare efo. Emi gare ati ogo me. O gare efo. Wa ka ga de party na no. Emi gare efo ati ogo me. Ogo me ga sunwe. Ah, I mean ilawa, ilawa. Because imagine party where queen. Wey dey work for Europe, yeah? They dey very, very, e get the way they take dey dey. But you as a woman, are you supposed to, you know, the man just hold his two hands together. The man no be like person wey dey arrest for chest. He hold his two hands together. He no even fit move. The man just dey door. If you don't want camera, no want ya. So people see man face so. Èmi ya o. Instead, you don't have agbada ni o. If you don't want video, I was like, what is all this? Even the same video, she no fit use camera face herself for 2 seconds. But she no focus on the man. Whether she want make the man get friends or the man get wife, make dem know say he dey with the man. I don't know. Dem no go out for item. Dem no go her. It was Unu no tell your tare. You don't know whether the man get wife. Make I dey film am, make wife for see am, make get friends for see am. So even your mind even do go like that. And you dey call am say na my husband. You dey call am say na my boyfriend. Eh, una. He say no. I'm not solving you, eh. Ebi me beg a picture, no beg a video, ni trust me till with in life. Where I wa, he try. When I mune black boy. He mune black boy. Cause he ain't going to azi hayo me. It's coming on. He ain't gbe ma ke yaropa. But it's so unfortunately, I'm so disappointed. See you saying all those things about somebody. Ma beg ni baba ni adadogo ori juere but na to so analyze the banner where you where no ma go go. You see what you are doing? Or you na the party. Any party ni ajo na do analyze na do scatter table na bunu where or where table la ma ya na do vien table na gaga. I hope we are here. Do unto others what you want others to do unto you. Disrespectful. If not me, eh, only that thing I go saga them. I use my money, my time, everything to come honor you. Lace wey I no supposed to have wear am. She can't even wear Versace shoe, Coco shoe gold. Honor you with bayo. At the end, I'm not bringing here at table. That was a kind of passion. Nobody even recognize her. Even MC Papilo. Let me want to say, to send me get that party. I know say as MC Papilo see me like this, you guys say, "Yeni me ya go, no be joke." You guys say, "Yeni me ya go." As me also small reach you. Yeah? You know if you call you, you know they look and they look and they look and they. You know even hear now one say, "Okay, special guest of honor." From for where? Nothing like that. We imagine party. We know why now we ba. Even Unshakable, be Untouchable, they still hate that one. They hate that one. Now, yeah, they hate Untouchable. Untouchable was invited to Untouchable, but she no go. Only one day I post the page, you know one video like Eh? She went there to post her page. Eh? And makeup was so terrible. Ah, that's how she yana kakara kwa wete. You see, Unshakable Mama go there, go boost her page. They even invite her to high table, she no go. Eh? I'm my own quarter different. They invite her to high table, she no go. They no invite me to high table, I sit down for floor member. Is it not the same thing? No be party I go, na high table I go. I no go high table. Na party I go, na birthday na I go. I no go high table. Even though say they no recognize me, no let am be your problem. I like am. Because me, I no get money where I want to display MC. Eh, as MC no make sure me good. No let am bother you again. And I no want see this video repeat itself. If you repeat itself, you come back. E no go good. E no go good. Leave people party alone. Go do your own party. Go do marriage. Make we come. Invite us. If you get chance, we will still come. If na birthday you want to, you see invite me. Me go come. I go come. Cause you use chest, will wear all your drink. I go use teeth, they open all of them. So let me drink. I go use my teeth, open all your beer wey you put for table. So let me drink. I to do na one. I be to do na ya kwe. I be to do when I via wa. I to do when I want. He want. Don't you buy the saga member with the one week, no problem. I don't care. High table was too many. You people dey complain. If you see they call people, call people, call people, that means the party no go start. Now people dey tell they say, "Ose, ose, kwe high table na ose ni kusuen, ni kusuen degbene, degbene ni kusuen degbene la okwe high table na." We are one via high table. Even the people dey complain. I mean, come they use me they tell ose, ose, ni kusuen. I'm just like, what is all this? And like when they say, "Na ya learn ma," people wey know you don't. The worst part, presenters wey dey that party, they dey go 30. No one even say, "Ivierio, hello," or "I," or "Alpha." All of them just dey run for am. Ivierio, go and change. Ma, ya change. Iye why show e wa ya. Some people was just classic. When I mean classic, they know how to organize themselves publicly. Why some of you who are here na Emmanuel no kwoku here? Even your eyelash was fighting you. Your makeup was fighting you. Owameno was fighting you. A taste of drinking beer now, you people were passing through a lot. E party ke do for here, you ma be pa gbe no sheke gbe no gbe. She was ashamed of herself. If you wey me know. The only thing here you stand up, go no ya gbe na emi o. I want me back, but here when I'm here. I want me back, but here when I'm here. I want me back, but here when I'm here. I was like, ah, what's going on? What is on? Ewata. Why made the video? Why made the video post here? You go see the video post. I want me to post that video. If food your pastor say wa mume. If food your pastor say wa mume. If food your pastor say wa mume. You go see that video post. We need that. We need proof. I know they like what I ate. I need proof of that video. I just need proof. You say I not dance. All the video I take dance for that party, I post am. Go check am by yourself. Most kata party, we dance. He may dance a party to over. Yes, when I mean more we birthday. He may yet be gbese no we birthday. In way another su keni e kini ga swe ga golele o ga rin rin. Because this is how I eat. He go pretend. He bad house mess mess mess. Oh. I love everything about that party. The guy spend money, and when you go and celebrate with people who have spent a hard-earned money for their party, you celebrate them. You don't go there criticizing people who went there. Oh my sauce, I don't throw away. Do you need? Wa woman need we no no. I think I get sauce to the bone. Amada woman your boy I I say boy is woman your boy I all other people wey dey video, they come dey comment say, if you don't sister, you don't dey fight for rice. If you wey be caterer, you wey be caterer, you come go dey fight for rice for party. Now you are gonna hear me. Wetin happen to Mama B and Monica for party? The one repeat itself again yesterday. Then they tell Monica, you have Mama B view on the table. We are saying what we vie vie ewi nana. You don't come. Wetin say they come? I say great Monica. I say Felicia too. He say Felicia too. So go. You know you sabi spell. We are spelling now. Let me just take you out of here. I don't want you to enjoy this my show. Ma, no be you go tell me who fine and who not fine. Who tell you say who tell you that name wey you write here now? You want to give my popularity here? Wey be say everybody, even people wey do party know say a fuck up here, ya fuck up ba. Eh? They know say na fuck up, go fuck up there. Mama, I will block you direct. See, I no be the drinking type. Una see this champagne wey I bought for party birthday for them that day. See, I no drink am. E say the ground here. I no be the drink no dey do me anything. No be my style. Once I come from work, as I want to sleep, dey prepare for the next day because I know say double shift I get. I must prepare. No be drink be my problem. Even as I did that party, my head I dey worry. As I no go work on Saturday, I no go work on Sunday. Hey, 2 days. Come put Monday, join am 3 days. Take crank. No know wetin be take malaria. Take sick leave for good 3 days. And I never fear, no let me post for my status because they go come see that party I go. So I wear. You know what I dey think? All my head heavy me. All my head was heavy me. Because I get to think quick. You go just start dey look for trouble. Where trouble no dey. We don go party, we don come back. We will go, we will go, I no complain. I no complain say they no give me anything and they no recognize me. They must not recognize me. I must not be recognized. Also, nobody recognize me any. So I don't need recommendation of any human being. The only one I want is the one from God. Oh, Managbo. Because Managbo recognize one, a problem ya mo fi. A problem ya mo. So I don't need that. Anyway, kwa rogo vedelo ni mado ye wika we wiko. Mama mi ame kikure. Oh, when ya here ya wuri egbe. I should be happy. Because I it was full of my enemies. So I should be careful enough. If not because of that Ajebo, for no go that party, I no go go. I dey tell now, I no go go. But there's nothing I can do. I cannot say it don't fear kiwe no, because of one person, one useless person wey no get life. I can't say because of that person I no dey go the party. No, I go go, go see me. So far I no fuck up. I know wetin I wear go that party. I know how much it cost me, that cloth wey I wear, that shoe, that bag, that my tie. I know it cost me. Na me be Azamama 60 BG. The leader that lead all leader. Me no. They do does that. Must MC Papilo mention my name? For what? Me, I go use the money I want to specially bank take go spray MC. If MC no see money for that party, e go see reach 5,000 euro. Money wey dem supposed to spray get party. If me want do party, I no carry all this MC wey be say they will come finish all my money. I will carry local. Because na the MC na pack all the money for the dance. Na the MC na carry all the money comot. The man me got me say 5,000 euro. Say there's no me. One more bad comment. If you were in prison, I won't, only time I want to finish, I don't talk boy. You were bringing you want to boy. I go where boy, what na you see fight for you. He said, her dress no make sense. She was ashamed. I said, My dress. She was ashamed of herself. My dress no make sense. Queen, we are setting se book me Johnny. We are setting. Ekpon me Johnny, me own way I say. Say no sorry more than social media. You own we are this a tapetani. Ni me ya bide na na many. Oni okpaka we mo ya di no wa don the mama social media. Where I was ashamed of my dress, ẹ má ta. Ẹ má ta. Ẹ má ti Jésù láyé ni ẹ tó rè. The dress ni dress no mama. Ẹ gbogbo ni gba mama. Kevin Klein no go di no. The gbenumu no mama. E Versace ẹ gbà. Igo rẹ no Versace ni ya ve. Ẹ bá ti bika. Ẹ lo. But the fuck up wey they give her, it was na double exhaust. Okay. A double exhaust, shame and disgrace. Ẹ yàn ní Vieri o. Ẹ ti saga o. Ma understand because ẹ ti bẹ̀ wẹ́ ni me gbu wa. Mẹ́rin pa ya ta fi alẹ́ lè má tẹ́ ma. Ẹ ti mẹ́ o ni me gbu wa. Eh? Ekwe gbu wa wa mu wa bẹ̀ na. Because I'm like, what is all this? Mature ladies. No pa na wa ni ye. No revenge o, oni ni nye gbe. If you go look all the camera, inye ya wa na, oni na wa ni nye. If you forget say Facebook, if you like talk for seven room for that side, they will hear for you. Imu na na wa me, ya wa te ma, ya te ya te bu fun ya. Ama ti ma. Ama ekpe na ga manu ni. Ogbale ya te bu no ya le, yo avie no ba ya we kia we wa. At the end, the run, edegbe, eso paralyze gbogbo, eso nene, eso mindset kia, awa glance ve don wesu. A check wa eso ban, eso gba yo ye bed. No win kai kai o. Allegedly. Awu we ga we. Eh? Ich höre was, was du nicht hörst, und das ist Nachbars Katze. Auch wenn die Bude voll ist. 90 Tage Hörbücher gratis bei Bookbeat. Entdecke jetzt über 1 Million Bücher. Zum Beispiel diesen aktuellen Bestseller. I was so ashamed of myself. Yeah, you can wear the white short skirt, white short pinafore, white short pinafore. Ẹ má kà náà. And I was very set. Ẹ white pinafore ni. Ẹ Tommy náà, Tommy Hilfiger. Ẹ bala yan. Tommy, we ma beg shirt no rugwe. Can you comprehend it? We ma beg back and me gba. We ma beg net what you we ga roto. Uncle, isi ani bi kan ba do moria. I don't know what you're talking about. My dress is a white ni Johnny. My dress is a be. Queen, we have to dress radio ni. More gallant mama. As a mama with a reason. He dress, he package full. I dey represent. What do you expect when he hear ni do je back boom, Ariwa? Where say? Yeah, you can wear your dress by this time of the day. Yeah, your dress, yeah. You don't know mama's dressing. Mama, the mama's your dress. Who they travel, see, go on to give me the pin. But it's got to wear and buy what we also wear, yeah, buy panty, wear what. I know you don't care about those things. Because when we behave, we behave somehow. Eh? Even when you did that man parlor, when I go watch the video, where they did that man parlor, when I go and people should go and listen to the conversation. When you are bad anyway, like argue, they were not happy. At all. They were not happy. You better than buy Imuna. It's a German marker. Imuna keka gbari na only Imuna. Igbajo e. Imuna gbajo. Malo perfume ago, ma kwele show. Ya be we ya we you are stress out, stress out. See luggage go bo, u see pisa we be fen. Mo pa bi yeke. Just a one day party. Eh? Okay. Umwe luggage, umwe pisa ubona, umwe no pa ubona. Ofo ya, ya ga no we ya na we ya ture. Former man, former man ya we ma bi. Ọfọma manya no. They to organize a go. They say when you organize, e smell where your own personal scent. When wire dey compose of when it to say that people, I even see some people wey dey go that party, they wear koko shoe. Party my dey smell. But make it dress simple. Je one big jeans, one small polo with slippers. The cross bag, you will see a luggage, you will possible man, maybe no bunwajo. Make people feel your scent, your smell, like smell good. Oh, Selena with the luggage, you gonna, I'm a school bona, and I don't wear handbag. What's the difference between school bag and handbag? Handbag, you cannot follow the As later, just one night party. Eh? Wa gbere ibo. Wa gbere ibo. I just see the whole thing. People go just dey talk. I watch video where one woman do to the laugh working me. A celebrant, you know, why we are celebrant picture. Yeah, when the celebrant wey Jenny cannot jump, you know, when the celebrant here, and I get it, you know, I get it, asa, Oboko, you know, when the celebrant, any kind celebrant, they je perepe, all those Yoruba people, we are there, get what they call those Yoruba people, this, all those, any kind of sort of. A pence, a pence, my call am pence. A pence no ma soto. Ọwọ́ wa tight with toto wey like this. Celebrant show. I when the celebrant je gbogbo ni, and I when the celebrant here. I was like, people no fit leave celebrant. Celebrant dem no like ojo. Wa be give, we give me. When I go celebrant, they agbe wa no invite. Because I was say, okay, mo we to sangani. Oga imo duo ni ban, go here. Penny. Omi Edita. Edita get, una want, many of una go there to pepper Edita. Some of una want pepper buy the nothing. But the way una take dress. Una you na make another word of Germany, oh, aje. The man, he Germany, je. The man, he Germany, je, because all the doings, the settings, the dressing, the moving out and moving in. Like, I was just seeing strange things. Show, with strange things, behavior, character. Now, I understand they cannot. Imagine show, na me, my dear, on copy, my, okay. Yave, you gonna show nothing. This is 1 million. Yave, you gonna show nothing. We are here, Yegbe. Eh? In the next 1 week, oh, you move lele. I said, "Why we go back?" So, message here, Yegbe party video. We meant to show, he show gbe. When you talk of cosmetics, na ya mu egbe. I am number one to ten gbe me. Kono wa pa wa de. Me have your perfume like you go run, you have your like you go run. I make a judge of a way bo. You understand me now? Beg. We are one side, but this is called 1 million, eh? Eh, 1 million, no. Oh, beg. 1 million. E use. Ọlọ́nà na ni ya ji muna. Ya ve perfume na. Ya ve. Imi ya gwele. Ime me mi ya na ya ki egbe ba ri we. Ime ya. Mo ti ṣe mo mana e. Mo mana e. Eh. Mo mana e ne ya. Mo mana e. Oh, koni mi ari any we. Koni mi ari we tri. E wa ri eva. E wa la we tri we to le ti hi ye me hi wa hi gbe me ya. E we gbe lu fresh. Che, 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 ofo afo mi. Eh, go, go for. You are one spray egbe, ofo ikpa, ya ve. Inu go na ya ki o nge. Ofo na wa ru egbe, we wa sa egbe cho, cho, cho. Ofo ri wa. So, there is your pa. We na kama we we ofo ga se egbe, me se ti possible.